Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali bersama kami di channel Ahmad Jurais 23. Oke, jadi di video kali ini kita akan memasang mesin air King yang kita rakit kemarin. Oke, kita lanjut terus videonya sampai habis. Ya, kita pasang karburatornya. Oke, lanjut kita pasang dulu baknya. Ya, ini dia engkolnya, kita pasang dulu. Oke. Tes.
Oke, cukup sampai di sini saja videonya. Jangan lupa menonton video selanjutnya. Oke, sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.